sì. Su, dai, forza! Bene, va bene! Dai là, dai là, uno, due, va dentro, va dentro. Che bea! Porta dentro qualcuno, porta dentro, porta dentro!